Come on, show me my mouth. I know you know what I dey talk. Wan put the phone for my mouth. I wan make people hear am well. If to say shepe dey for this new one, I for don sabi am. Hello, beautiful family. I'm outside and I'm here with Jessica. Jessica. You look hot tonight. What's the secret of all of this? Which secret? I'm always hot now. I'm a hot chick as usual. Please, can you turn 360 for the camera? Oh, Gege Makpamina. Oh, every man's choice. Guys, are you seeing how hot this chick is looking? Sorry, no vex sha. I wan ask you quick question. See as e hot, see as e set, eh? Omo, your boyfriend dey enjoy you. I thought I get boyfriend. Ah, you single now, you dey hot like this. Ah. That means na sugar daddy you go get o. Thunder wan fire you. Which sugar daddy? Okay, guys, sorry for the distraction. Don't mind this mumu girl. I want to ask you a very good question, and please, I need your honest answer. What is that? As e dey like this now, you hot, you set ba, eh? You fit marry man ba wey go fit keep malice with you for marriage for like 3 weeks? Man keep malice with me for 3 weeks. Like maybe two of una get misunderstanding, then your own husband ba, e no dey gree talk to you, e no dey eat your food, e just one day e dey make you sha dey your own day. You go fit cope with that kind of relationship or that kind of marriage? Nah, it's a no for me. How I go marry husband wey no go dey talk to me for 3 weeks? Na woman. That means I marry my fellow woman for house now. Even me as a woman, I no fit keep malice with person for 3 weeks. I have a very soft heart. If you do me something, I will come tell you, see what you did to me, I no like am o. Period. If we no go vibe again, I will tell you, see, I don't like your vibe. So dey your dey, my dey, my dey. I go know say I don cut up with you, but no be for my husband. But maybe I say me and you live for the same house for 3 weeks. Here. But wait o, what if this man we are talking about right now, the man na odogwu, like as e dey like this now, you no go fit enter marriage wey you go dey suffer because your skin sef na light skin. You know, any small thing wey go happen now, your skin go come dey look like so say you dey suffer. Imagine that man now na odogwu man, the man get money ba. No be just get money, the man sabi knack. When I mean real knacking, yes, oh, real knacking. You go fit keep malice with the man, even if the man wan sha wan keep malice with you, you go gree wan keep malice with am? Yeah. Anyways, ma tell you something. Before you go marry person, you go study the person very well. Come on, show me my mouth. I know you know what I dey talk. Wan put the phone for my mouth. I wan make people hear am well. Before I go marry person, I go first of all study the person very well before I marry am. And during that courtship time, when I dey study the person, I come find out say, ah, he be that kind person. I will just meow. You understand? I will just meow. So I no go just rush into marriage based on say you be odogwu or you get money. You get money, me too, I get my own money. All of us get money. So I know say your own money go plenty pass my own for sure. But still, peace of mind matters in every marriage. I no fit marry. Okay, let me just be truthful here. I no fit marry man wey go fit keep malice with me even 2 days for house. Normally, issues dey dey for marriage, yes, but what effort are you making to resolve it? We are adults. We will just talk things out maturely. You understand? Even children no dey keep malice with each other. Why you wey be adults? And maybe we get children for house. I no dey talk to you, you no dey talk to me, and we dey for the same house. Come on, guy. What's up? I no fit do that shit with you. I can't. Okay, ma. Sorry, please, the last question. What's that? Abeg, the old new Nigeria national anthem. Abeg, you fit recite am now for me? Even the old one, I no sabi. Na the new one I go come sabi. Ah, ah, but you're a citizen of Nigeria now. Why you no go fit recite? Citizen of Nigeria. You sabi the old one? Ha. You sabi the old one, madam? Interview, I no sabi. Wetin happen be say, if to say shepe dey for this new one, I for don sabi am. Oh, so you be Davido fan? Eh, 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 eh. 30 BG for life. If 30 BG, you come see your fan o, na olodo, you no sabi recite national anthem o. No, if they wan make we Nigerians sabi recite the national anthem, make dem just feature Davido. Once we just hear shepe, everybody go sabi am. That one no be wetin dey ask. Everybody go sabi, even you go sabi, even me go sabi am. Everybody, even the person wey say make we go back to the old one, him go sabi am. Because me know say the person no even sabi am, so the person go sabi am too. All right, guys, I think I have to end this here because this girl na olodo, nothing she sabi. I have to end it. I know the old national anthem. Oh yeah, recite am. I no sabi the new one. Recite the old one now. How much you go pay me? Na how much? Everything na money for this life. Recite am na, prove me wrong. Everything is money. If it's not money, it's nothing. If it's not money, it's nothing. Baba, abeg, get out. Cut this camera. This girl no sabi how to recite.